Да ещё и просит. Постник. Умка радпырысь чӧсмасьӧ сьӧд сэтӧрӧн ставныслы чуймӧм вылӧ. Вотӧсыс таво уна. Но оз тырмыны кияс. Манакиняяс ӧдва аддзӧны прӧст кад, медым неуна вотчыштны. Ӧд манастыр — тайӧ дзонь кар, мед кӧть и абу ёна ыджыд, но тӧжджык колӧ уна тор вӧсна. Колӧ видзны пӧрадок крам да ерын, вӧчны быдлунся удж и медшӧрыс — юрбитны Енлы. А нӧшта татчӧ локтӧны республикаса пасьталысьяс, эскысьяс. Унаӧн весиг семьяяскӧд. Молиться нравится, причащаться, исповедоваться. Потому что здесь спокойствие, тишина, умиротворённость. Ну, конечно, и для душевного своего спокойствия, равновесия. А неважӧн манастырын гӧститіс Москваысь семья. Найӧ и отсалісны выльмӧдны Серафим Саровскийлысь образсӧ, мый ӧшалӧ вичкоын пыранинын, вочаалӧ да колльӧдӧ эскысьясӧс. Нӧшта ӧти ыджыд нимкодьлун — босьтчисны кыпӧдны келяяслысь выль корпус. Сійӧс важӧн нин виччысьӧны манакиняяс, кодъяс та кадӧ олӧны манастырлӧн важмӧм стрӧйбаясын. Здания, в которых мы живём, они очень ветхие. Стрӧйбаясыс, кӧні ми олам, важмӧмаӧсь, сэні зэв кӧдзыд. Дзоньтавны оз нин позь, миянлы колӧ кыпӧдны выль жыръяс. Ми ӧні лӧсьӧдчам стрӧитчӧм кежлӧ, заводитім нин. Корам ставнысӧ отсыштны. Панисны нин подувсӧ да нюжӧдісны ва визувтан система. Но ыджыдджыктор вылӧ оз тырмы ни сьӧм, ни киыс. Ӧні тані уджалӧ сӧмын ӧти морт. Сэк кості оз этшаӧн окотитісны отсавны да пырны манастырӧ. Ассьыныс пасйӧ пуктӧны и татчӧс олысьяс. Мы очень радуемся тому, что вернулась к нам наша матушка Серафима. Ми зэв радӧсь, мый матушка Серафима бӧр локтіс миян дорӧ, мый сійӧ лои игуменьяӧн. Буретш та бӧрын и пансис став уджыс. Босьтчисны дзоньтавны манастырсӧ. Водзмӧстчисны ӧні уна нырвизьын. Игуменья Серафима висьталӧ, мый йӧзыс отсалісны кутісны зільджыка. Таво гожӧм волонтёръяс пилитісны пӧрысь пуяс, ытшкисны турун да азьгум. Но некымын тӧлысь нин куйлӧ гӧрбыльлӧн зэв ыджыд чукӧр, мый некодлы пилитны. Желающие, привезите, пожалуйста, с собой бензопилы. Эскысьяс, вайӧй, пожалуйста, аскӧдныд бензопилаяс. Сы вӧсна мый ва вынъясӧн ми огӧ вермӧй пилитны тайӧ гӧрбыльсӧ, мый куйлӧ нин во чӧж. Сы вӧсна мый ас вынъясӧн ми огӧ вермӧй пилитны тайӧ гӧрбыльсӧ, мый куйлӧ нин во чӧж. А сійӧ ёна миянлы колӧ, позяс пач ломтыны. Нӧшта ми шыӧдчывлам уна сикас йӧз дорӧ, мый миянлы колӧ тӧв кежлӧ пес заптӧмӧн отсӧг. Ломтасыс колӧ уна, миян куим пач. Быдӧн тӧлысьнас сотӧ кык машинаӧ пес. Кӧдзыдыс абу нин ылын. Та вӧсна манакиняяслӧн колӧ отсӧг и пес заптыны, и выль корпус стрӧитны. И, дерт, тані виччысьӧны ставнысӧ, коді кӧсйӧны лоны матынджыкӧн Ен дорӧ. Анна Фурсова, Екатерина Родина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал.